Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pemirsa, kali ini kami bersama dengan seorang maestro kecapi Tanah Bugis, iya, yaitu saudara Bapak Sabri Nangka. Sabri Nangka. Siapa yang tidak kenal dengan beliau? Beliau ini adalah seorang pemain kecapi yang berpengalaman, apalagi dengan lagu-lagu pengalamannya yang begitu bisa kita termehek-mehek. Dan juga getik-getiknya. Iya. Wow, mantap. Jadi, iya silessurengnge, pakkacapi dengan sejuta pengalaman. Tapi ya makkuaro marommo toi kalasia kasi. Nasaba pengalaman. Ya, itulah kehidupan, iya, dinamika kehidupan. Jadi, meloki maccarita-rita cedde sibawa alena beliau. Iye. Makkeda aga memang jero nassabari na makkacapi, apakah karena bercita-cita ingin jadi pemain kecapi atau bagaimana kah? Iya. Jadi, meloki makkutana. Iya. Iyaro wettutta anak-anak, Pak Sabri, mega cita-citata melo mancaji pakkacapi atau apa kah? De, de ga cita-citaku melo mancaji pakkacapi. Cuma iyaro tomatoa biasa pakkibua kacapi. Iya. Oh. Macca mana makkacapi, oroane makkunrai, ambo e macca makkacapi. Indo e macca makkacapi. Weh. Jadi, karena engka wettu, nengka tau mappakacapi koro kampung Salobompong. Iya. Misalnya. Salobompong sih. Iya, Salobompong sih. Oh, asalnya dari Salobompong, di? Iya, iya, iya. Kada lapo di Salobompong sih. Lo kami tai, bae, engka je pale gajinna tai makkoe, tapi iyaro biasa ro, dega minat-minat kami lo makkacapi nasaba isuro mi te nasa itu nasa pakkacapi ku mitane tudang. Iya. Iya. Iyaro ya biasa melo meka la makkacapi, tapi manu kareki makkacapi karena kayu. Isuro mi pakareo ladde mi ro pakkacapi e we. Iya, dega reki engko na e. Iya. Sehingga koro kampung, ko kampung Salobompong isuro ka makkacapi, de mi makkacapi. Padahal macca ki e. Macca ka. Karena jiwa seninya turun, iya, toh dari orang tua. Apa nasaba ero pakkacapi biasa, pakasiri, yanu ri pakariawa metto mi, masalah nasuro ki kotane tudang. Iya. Jadi ero matinro ka, matinro ka reki, engka tomatoa makkunrai mau ba podanga ro. Iya. Akkeda, "Loko makkacapi, Nak." Akai, de melo makkacapi, de poji pakkacapi. Iya. Masa lo nasuro mi kotane tudang. Nasa, iya. Nasa ko melo ko nasa makkacapi, Nak. Pau moi, asal makkacapi ko nasa, namo anak-anak tomatoa poji toi. Iya. Wah, senya leku de wanipi, pada manipi karo. Oh, matinro ki ceritane ro, apa? Iya, engka tomatoa ero makkunrai podanga ro. Nasaja nasa mabbengi cule-culena to riolota idi Ogi e. Iya. Iko mi wedding nasa, apa nasa tomatoa mopa nenemu pakkacapi. Ambo pakkacapi, masa iko de mulanju-lanju nasa. Tedding tu cule-culena nasa to riolo ko de mulanju. Oh, iya. Jadi, iro iya e, engkalinga te ko bang mopo makkacapi. Biasa ro. Tahun 80-an. Weh, 80-an mopi. Iya, de pau jaji ya. De pau tau iko. De pau jaji. Tanyarangnge. Senna wingkalingai. Menre ka pamerkang aleku. Menre ka makkacapi koro. Bang mopuang. Engka nareke semanga makkacapi. Iya, Pak. Engka nareke tinroku reke makkada, loko nasa makkacapi aja nasa pata diculi-culi turun, namo nasa majami ko anna mantu tomatoa riolo. Iya, iya. Ya, iya, loka. Nengkalinga ka ero silessureng almarhum. Mambapua makkacapi e? Iya, lo, Nak, pole, Nak. Nengkalingani benena ero silessureng almarhum Baddualing. Kada wae engka pakkacapi nasa ko bang mopo wae, makanya nasa yolli ero. Sehingga nolli tonga lo makkacapi. Oh, iyaro nammulai ro. Iyaro nammulai reke loka makkacapi. Iya. Konser ni rekengnge. Iya. De'pa. Masiri-siri mopa reke, iya, tau ega. Oh. Masiri mopa. Oh, oh, oh. Mangolo monri mi reke. Iya, loka makkacapi. Bokori panonton e. Loka makkacapi buko to loka. Masiri ka reke. Iya, iya, iya. Tapi napoji tauwe. Napoji tauwe, kakak, pasti kanani tinro, Kak. Napoji tauwe. Iya. Namaka mi jaya wingkalinga. Iya. Tapi napoji tauwe. Dia reke percaya diri. Iya, dia percaya ya. Anu kenapa anda suruh je tudang kotana biasa. Iya. Akada ko ni dia pakkacapi nasang. Okko mitu tana naseng tudang. De pada naseng ko palettong, ipende naseng mappanggung. Iya. Iya ko pakkacapi naseng okko mitu tana e. Iya, masiri na rekeng makkacapi, suro kate makkacapi. Sehingga lettu makkokkoe, de tu nengka ya makkacapi manakko Salo Bompong. Namun undang ate makkacapi de to, pa nasuro mi tudang ko tana. Sampai makkukkue ga koro makkoro anunna ada'na. Dena. Oh ya, riolo mi. Ya, riolo mi. Jadi ga ero memang patula ko tana. Iya, jadi ga makkeda iya ko makkacapi ko mitu tana itu. Udah aja bana melebbar ya pe. Oh, jadi ero nasalangi pulana re koro. Tappa nolli ku Baddu Haling reke lo anu bergabung atau bagaimana? Nah, nolli ka makkeda lo makkacapi naseng, talo makkacapi naseng di. Ana semua jama-jama kada ka maggalu madeng. Iya. Tukang batu. Iya, wolo lemi maggal semua tukang batu. Biasa, iya. Masih bujang rekengnge, de pa napura bene. Nasa talo pale makkacapi ni, aku de je bisa makkacapi nasa. Ningkalinga ko nasa ipamu makkacapi makanja gare. Iya. Ah, kakak. Dia kacapikku nasa, kamu kacapikku. Iya. Elo na kasi sibawa. Lama kelamaan rekeng napuji tauwe. Daerah aga na talawi ro tampil mabboko ri penonton. De pertama rekeng, pertama rekeng makkacapi ka nolli ka Baddu Haling. Okko Majjelling. Daerah Pangkajenne, Sidrap. Oh, iya, iya, iya. Na, de pa makkacapi naturungi mi na pusa pa aga kata menonton masiriki rekeng. Naturungi ni sunga. Iya, tapi napuji tauwe, waktu ku makkacapi napuji. Nara pura makkoro, napedang asi Baddu naseng. Wenni pemeng di naseng ko si Alitta. Iya. Oh. Alitta. Alitta mi cawe Kariango. Iya, cawe Kariango. Iya, iya. Pura si koro. Tapi paja na masela koro. Mammula ni paja-paja masela mental-mental na reki. Iya, muncul ni percaya diri. Iya. Sekalinya nasa belawo si wenni pemeng lo sika. Arampa rita, mental. Iya. Tami mental e rekeng. Iya. Magalendro ni. Oi, mental na. Atau na rekeng. Wah, bak mana ero cerita e? Tama mana rekeng ko iya? Iya. Pulikku, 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 pulikku. Sekalinya lo ka labekka makkacapi. Labekka daerah Tanduk Tedong. Iya. Akkedai kepala desa koro ceritana naseng Andi Sessu. Iya. Makkeda minna tikku ilalang, ai, wanreleng ji curita iye. Tapi depa nengka ningkalinga Baddu Haling wala ero elongnge. Jadi masih-masih tu Baddu Haling makkeda, "Mappalau siriku ko de tappa nambah e." Tapi kega memang ki misseng ceritana. Jadi kan tomatoa pakkacapi, oh, iya, iya. Kacapi maneng biasa. Sekalinya rekeng. Makkeda Baddu Haling, ai, degaga naseng pa missengi, degaga anggotaku ro macce maleng ceritanna, peristiwa Andi Sessu kuela e. Iya. Pandang hina ko rekeng Baddu Haling. Depa napahangi. Depa napahangi, iya. Depa napahangi. Ya, jadi makkeda we, namo nasa je, cedde mi nasa ko anu moi. Tapi ya de tu melo makkeda ka macca ka, masiri ka. Iya. Jaji makkeda Baddu Haling, macca ko mala, biasa ko mala na Andi Sessu ndi. De to panang kade tapi tarami coba-coba. Iya. Nappa lo gatti rekeng. Maneng ka yaleng macca lancar rekeng mataru-taru lettu. Baik. Were, pada ku were de. Iya, makkeda Baddu Haling, ai naseng iya nang anggota naseng. Lama kelamaan lo sika Amparita. Nillau si ero engka koro tomatoa yasa warekkeng. Iya. Kada yalang naseng curitanna yanu. Tanre Sompa Deng Haling. Kada Baddu Haling, "Eh, wallupai ni naseng itu, Wak." Iya. Makkeda wae, "Iya apa tu naseng curita apuji." Makkeda meni ati kulala wanre di mubba maneng je cerita rekeng, bettuanna de na maseleng. Anu kan terekam mi apa dari kecil na dengar itu. Sekalinya makkeda Baddu Haling, biasa kan male ero di, kada ka. De to, de, tarmi coba-coba. Iya. Lawala si. Lancar si, pada je kung ka pak guru ka rekeng. Iya. Iya. Weh, lama kelamaan ero lo sika daerah, asiro tau. Belawa mupa kapa, Belawa mupa. Ulawi, kasi Belawa lo. Peristiwa sakuli ni lo te. Nalupai tu ni Baddu Haling, na Baddu Haling karang cerita iye. Iya. Biasa e. Jadi makkedai, mi, baik, de walupai naseng iya, tapi naseng bisa ga naseng saudara aku, bisa. Iya. Kayak, coba si, wala si, lancar si lettu riki. Baik. Ai, naralo si, Kak. Sekarang itu ni Kak Baddu Haling ai. Iya, penerusku e. Iya. Ai, napoda memang ni tau e makkeda, iya, de nagawa di matu silli Kak Kutanero. Iya. Pak Wae nisseng. Bisanna rekeng engka kepala desa mokireng okko daerah Labekkasi. Iya. Nokireng rekeng. Nasa mulle ka nasa baca iye malaelong iye. Curitana nasa paddangeng e. Iya. Paddangeng e te koro reke Labekkang. Iya. Kaya sakoro laparota, koro kampong, koro nasa sirota-rota bawi. Iya. Lau baca makku e. Tappa engka seddi pagguru ka pole lana sama aku makku e. Kaka iye wedding, wala iye. Iya. Onro sirina Baddualing maselang, nasalai seddeku. Nasalai ero Baddualing. Ero Datu Maringgi nasalai mana seddeku, pa nasang. Mana kaji nasang warani memmelong ero nadina kana elongi. Silalona yale. Silalona yale bo ko kapala desa lebekkang. Iya. Isanna rekeng. Akawa dimo tempat kade silalona jemeling lo pala bako yolo ko lo baca itu nasa. Taroni labbani nasa ko yolomu. Iya. Isanna rekeng makkacapi karek lo walai longi ero anero. Ero cerita ero nokira nggak rekeng, licu karek mito makue. Lancar je ero elongi ero dega. Panonton paikanna. Mancaji kepala desa biasa ro. Iyaro gajinna biasa nalenga Baddualing. Tassappulo mi sabbu nalenga kasi siwenni. Wah, matedde mopi. Boy, matedde mopi doi kepang. Mopi. Mopi di 5 rupiah. Iya, depa. Ah, depa. Dena kapa? No, dena. Siaga opi sanggara lame. Alupa ini, sianu mopi biasa pelo ero ko de usalai. Pelo Surya e. Annaratuna. Annaratuna rupiah. Pelo Surya biasa ro. Nah, 10 sabbu napakejang Baddualing. Engkau mau pi kapang uang monye-monye e? Kau pi? Iya. Nah, onro sukkuru'na ero kepala desana biasa lebekkang, nalenga di 50 sabbu. Bai. Anakku wae mega gajikku. Matanre honor de. Iya. Maga mani pale na anu. Namu ba empat sekawang, anak muda sebuah. Anak mudamu, anak muda. Iya. Okko menero tahun 2005. Tahun 2005. Loka rakamang Parepare. Ubantu'ni okkoro. Laruntu'ni arkas ya, kada kamu jama arkas. Iya. Naseng loka malanra naseng ko anu, daerah Adakka e. Tapi naseng lotoka aga mangoje. Ya. Laruntu lagi no. Kada ka aga tajama, jama de geno, naseng maggalu-galu di. Iya. Kada talo makkacapi tu pale, talo siba naseng ba. Laruntu cappi e. Ka aga jama-jama cappi naseng. Dulu aja mangoje iya, anak. Maka talo makkacapi. Naseng de bisa makkacapi e. Iya. Ah, kada ka. Agi-agi lotono ha, maggenra-genra ha, maddandu-dandu. Iya. Nasa, iya jadi. Iya tu cappi e, ya ko makkutana ku ya, bo mi wokireng biasa. Nomoro siddi, ya ko makkutanange. Iya. Tapi ko pura makkutanange ero nomoro siddi, cori i, aja ka makkutana si pemeng. Ero pengalamange. Oh, iya. Aku jadi anu reke, mate mani Baddualing reke, natabbantu empat sekawang. Iya, mate mani. Oh, iya. Sedangkan tu mopi biasa Baddualing, iya nasuro maci ponggawa, dah de melo. Iya. Selama engka mopi de melo maci ponggawa, ya. Makkedai, makkedai maneng ka naseng nia mussuro kada kucocok ni. Namo idi suro ka, ko iya do melo nasaba. Iyaro adakku biasa bunga maci ko ku idi. Makkeda tania acca ulallung. Pengalaman melo. Iya, oh, pengalaman di. Tania dui ulallung ko idi. Iya. Pengalaman. Sia me talenga dui ko, loka maculi yang penting mega pengalamanku. Iya, iya, iya. Nakkeda Baddualing. Aja mucuri tangan mako tu di. Nah, natoi nak bicara maki tu tanah loloi ka. Iya mana muna sana podang anggotaku, sana maca nasalaina. Iya. Angka edeng, sijokkani nerita. Iya. Sijokkani nerita, iya kalau salai memang pasengeri ya. Iya. Kat, ko malenga dui wannau-nau, ko cedde mentalenga wannau-nau pasengeri ya. Jadi kada engka to je biasa kareba makkada anu. Ero naseng empat sekawang. Mate nalabungi kappala'na terate prima. Anu ya. Magempar biasa ero makkada mate ennang empat sekawang nalabungi kappala'na terate prima. Tonga atau Ai, anu, apa kah? Oh, balle. Gosip. Itu. Oh. Hoax, hoax. Iyaro anggota sesa, kang mega pakkacapi rekeng, iri na rekeng ko empat sekawang. Iya. Jadi, de mega na de nano tuli empat sekawang, empat sekawang bai undang. Oh, karena saking tanernya empat sekawang jadi Iya, makkoro. Engka rekeng kabar-kabar anu. Rekeng, iya, naro, iya naro rekeng makkada, "Oi, mati naseng lagu kappala'na naseng wettunna lo makkacapi Samarinna lagu taratai parima naseng." Iya. Padahal de. Oh, de. Nah, iya wettu ero appe ro. Iya. Tellu uleng HP ku tuli moni, moni, moni tu iya nakutanang naseng. Niga iye? Ka, iye, pakkacapi je iye. Iya. Naseng iko sabari ka. Iye naseng. Alhamdulillah, malampe sunga ko naseng silessureng na, wa naseng ko te mate. Anakku de. Tersebar metto biasa ro berita ini. Iya. Iya lale ro, sang, Pak Samsu tantarai okko Pangkajenne. Iya. Mappangewang anak muda koro. Makkada, "Niga tau makkada mate?" Makkada, "Makkada maneng toje naseng te mate." Iya. Naseng, "Iya ko masangi mate pasipulungi dimu tasiratumu sabbu." Iya. 1,5 juta, 15 reke tau 1,5 juta. Iya. Nappa yolli makkacapi, woi, napasipulungi dina, Pak, dega mateppa. Nappa natalipong Pak Samsu, naseng, "Loko mi makkacapi." Iya. Karena seddi malah 1,5 juta. Pai cappa pakai alam. Lo na makkacapi ko rasa. Ih, engka mita makkeda mate nasa. Rasa ko te mate, we malampe sunge ko rasa. Madeceng matokka, nanyamangi matokka ero, Pak, naseng te mate, Pak, ero. Tau de na mateppe, naundanga. Naundang ni. Iya. Ada sisi positifnya. Iya. Jadi ya makkuani ro kapang denre. Iya. Sedikit pengalaman saudara kita Sabri, mulai dari pertama main kecapi, ketemu empat sekawan. Nah, sampai terbentuknya empat sekawan, grup. Digosipkan telah meninggal dunia, ternyata hoax mi pale. Iya. Jadi rekan-rekan yang ingin mengundang beliau, silahkan bisa lewat Sapna Musik, bisa juga dengan langsung ke beliau. Iya. Insya Allah kami akan pertemukan dengan empat sekawang, Sabri Nangka. Jadi kami cukupkan untuk kali ini. Insya Allah di lain kesempatan kita akan bertemu kembali. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.